500 animals died today in the most sorrowful, sad, slow way. A zoo is supposed to be a nice place to stay, but 500 animals died today. Bonjour, c'est Jack Nestlé. Aujourd'hui, nous retrouvons les Shiels en forêt. Bonjour les Shiels. Bonjour Jacques. Il paraît que vous avez un nouvel album. Oui, en effet. Il s'appelle 500 animaux. 500 animaux. 500 animals. Il y a des morceaux pour danser, il y a des morceaux pour boire, il y a des morceaux pour relaxer, il y a des morceaux pour déconner, il y a des morceaux pour chaque occasion. N'est-ce pas? Bah oui. Mr. Rhinoceros, fare thee well. You won't be missing us, I can tell. All that we could steal, all that we could sell. Mr. Rhinoceros, fare thee well. Et pourquoi 500 animaux? Parce que 500 animaux meurent dans les parcs zoologiques chaque année. En France. Dans l'Allier. Ici, dans cette forêt. Eh bien, quand même, le zoo. There goes a polar bear out of sight. His foxy friends have fixed him all right. It wasn't very cool, it wasn't very bright. There goes a polar bear out of sight. Et pourquoi il n'est pas sorti cet album? Parce qu'on n'a pas les moyens pour l'instant. C'est pour ça qu'on fait ce petit tournage aujourd'hui pour demander gentiment aux gens d'aider les pauvres. C'est ça? Bah oui, c'est ça. Ouais. Bon mesdames et messieurs, sauvez les Shiels. The morning chorus is on the phone, but we can't hear it around our home, because we could not leave our feathered friends alone. The morning chorus is on the phone. Voilà, c'était les Shiels à la forêt. Jack Nestlé, à vous les studios. 500 animals died today in the most sorrowful, sad, slow way. A zoo is supposed to be a nice place to stay, but 500 animals died.